Lewa vinaka na kena vakayagataki mai vei ira na lalai, ka kauta na nomu porokaramu iyaloyalo ena vanua cava ga o lako kina. Powered by Vodafone. Terms and conditions apply. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Sa ni sa na Suru na Belo kei Total Fiji, fuel refreshing with Total Energies and Coca-Cola. Ena yawa ni nodaru veinanumi ena sere ni Suru na Belo, ena vanua cava ga o sarasara toka mai kina, ni sa bula, kidavaki kemuni kece tiko yani ena yakavi ni nodaru veinanumi ena sere. Na vanua cava ga o sema toka mai kina, nanuma na yacamudou kei na vanua dou sema toka mai kina. Na itavi cava dou qarava tiko, qai biuta toka mai na ruku ni nodaru live, ena ruku ni live ga qo kei na comment section, me rawa ni dou nanumi tiko yani kina ena vanua dou sema toka mai kina se dou sarasara toka mai kina ena yakavi ni vakadromu siga edaidai. Na vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani, kau ni dau nanamaki tu mai na aua kalougata ni nodaru Suru na Belo. Vakabauta ni sa roro voleka toka mai na buto. Nikua dou gauna toka dou kilai tani tu na bogi ni veiyanuyanu, me vaka ni sa voleka toka mai na buto. Kevaka beka mo na nanamaki toka ena vanua mo na veigoleyaki kina ena bogi vinaka edaidai, sa vakanuinui vinaka tu yani. Kevaka na mani veigoleyaki tiko, na vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece tale na wekada ni sema toka mai ena loma ni veitolili. Toli gaunisala cava ni vakarorogo toka mai kina ena yakavi vinaka nikua. Kidavaki kemuni kece tiko yani ena yawa ni nodaru veinanumi ena sere. Nomuni itokani dau ni veiqaravi Samu Digitaki. Na vakabula tale vei kemuni kece tale ga na wekada kau ni sema toka mai vanua tani ena itavi duidui e cava so ni qarava voli ena yakavi vinaka nikua. Marama Tovata Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland, bula vinaka, kidavaki kemuni kece tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Vei Noa Vatuniwai, totoka, loloma from Fairfield, California, from USA. Ei, sa rogoca ga na qo USA qo. Au vakasamataka sara ko na talanoa ka talanoataki ya. Ko na gone yalewa ni ko a gole vakagade. Na gauna sa sobu mai kina airport. Qai sa vodo ko na taxi, ko na yellow cab, a dau raica tu na Renault Gavuka ga qo kei Nadi. Lai donumaka tale ko i kea. Na gauna sa vodo yani kina na loma ni motoka. Seriseri toka ko na marama qo na uluna. Tarai koya no, ia sara no marama qoka. Ka sara no cauravou koya e draiva tiko, isa, welcome to Saint Jose. Na nona vaga qai kaya na gone yalewa. O cauravou, teki koya e draiva tiko, keitou na Saint Jose na Silent na J. Gauna qai tarai qo tale kina o draiva. Ma'am, when you going back to Fiji? Qai sini bera ga no marama qoka. Maybe Hune o Hulai. Vei iratou kece sara na ilawalawa nei Nadreulagi Junior, drau bula vinaka, ma squad ga qoka ni 769 lori, e koya sei vakarorogo tiko yani qoka mai Nadi. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na sema toka mai Nadi na gauna qoka. Mans Junior, drau bula vinaka mai Bua, vanua levu ga qoka. Keitou dua vata tiko yani kina. Vata tale kina vei Fiona Buli mai Bau, bula vinaka from Naqara, Taveuni. Sa dina, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Paul Raseru, bula vinaka mai Vancouver Island, Canada. Vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi ni vakadromu siga edaidai, e. Vanua kece sara vakarorogo tu mai kina ena yawa ni nodaru Suru na Belo kei Total na Fiji. Voqa ni domodratou na Cagidela Tawa. E, sa na voqa ni domo. Sere sa votu tiko yani vei kemuni kece sara wekada ni sema toka mai. Se o sa qai tuvatuva ka tiko me cava mada mo na cakava ena yakavi vinaka nikua. Kakua tale ni qai lomaloma rosi, lomatarotaro. Qori na qai tukuni koya gauna. Ka ga o cakava, cakacakataki iko ga. Qiri sara ga vei koya o sa nanuma toka mo drau na mai sota ena yakavi nikua. Au na vakabula tale vei iratou kece sara na sema toka mai qoka ena yakavi vinaka nikua. Vei Losalini Bogi, bula re mai Naleba, Naleba mai Labasa, bula re, Maciu, Roko Takala, e nona koro, ena koro Tavua. Keirau qito veivuke tu ga qoka kei Tusoba, drau bula vinaka na veiwekani rua. Sera Nawaqa, ni bula vinaka, Mera Wairita Buli, bula vinaka mai Sydney, Australia, kalougata tiko na qaravi itavi, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Ilisoni Tuikaba, bula vinaka. Romo i Siga, bula vinaka mai Sigatoka. O Mere, o Lani kei Lisi, dou bula vinaka. Salome Vukaloto, bula nakua. Roela Waqairapoa, sere ka tara me qai nanumi ga kina vei keirau ga na vakasaqa yavani toa tiko qo me nanumi kina. O Vilivo, o Misra, Roela Waqairapoa. Waikasinaura mai Namosi. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Tinai Junior Nacebe, e bula Nakwa. Joeli Tudravu, bula sia. Lomatai na noda Viti mai Bunbury ga qoka ena yasayasa vaka-Ra kei Australia. Dou bula vinaka. Vasu ni Colo, bula vinaka tale, marama tau, sere ka tarava me qai voti ga vei keirau ga. Kei Va, sa qai sukusuku na cakacaka. Vinaka sara na sema toka mai. Ilisoni Tuikaba, bula mai Pilling Road. Vinaka sara vakalevu na sema era toka mai. Isa. Vosa Beci Lewa, Cavu i Muri, vakarorogo tiko ni qoka mai Gusi Savu. Ni Tasiro Sainiana, Kusito Tamai Sainiana, veinanumi tiko ni qoka o Tinai Sainiana. Merani Belena, bula vinaka mai Taveuni. Vinaka sara vakalevu na sema toka mai. Sa rarama siga ka tarava, marau ni yalo ni mudu noqu tadra. Au sa gadreva meu bau galala, voqa ni domo, vu ni rarawa. Au gadrevi kemuni. Vakadinadinataka ka raici iratou na dauqito. Bula tini vei Mere Saini Koroi Gasagasa, ni bula vinaka mai Naitasiri. Qo ga na sere ka tara mai voti ga vei ira na gonevuli Naitasiri Secondary School. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai Zine Litha Colovina. Voti ga na sere vei Paul Karatu e Vunavucu. Na sara vakalevu sema toka mai Vunavucu, Lote e Qeokata, sere ka tara mai nanumi ga kina. O ratou ga na dadabe tu ga qo ka na dela na mudremudre taci rua. Sivu Radrano sema toka ni qo ka mai Santa Rosa mai California. Ei, sa dou bula vinaka. Ko Seni Waqabitu, sere ka tara mai nanumi ga kina eratou na noqu ilala mai Cawai Ra mai Labasa. Bula vinaka. Meme Lipe Raida, bula vinaka na sere ga qori vei qai votai ga i Natawarau. Mai Ba. Dou bula vinaka mai Ba, Colovina. Maiden B N Tagimoce. Bula re nanumi ga kina na sere o Pau o Sias kei Mini. Na sema toka mai Simone Banuve, bula vinaka. Qo ga mai na Dera Kidney Center. Thank you very much for tuning in, e. Evai Rokobale, bula vinaka, Vasemaca Tuwai. Bula vinaka, qo ga i loga ni veidau vei Ba, kerea ga na sere me qai voti ga vei keitou. Losalini Bogi, sa nanumi ga na sere. O rau ga na sema toka ni qoka. Na vakabula tiko ni vei luve, o rau na luvequ rau qito tiko, vei Noa kei Manoa. Dou bula vinaka. Steri Marama, sema toka ni qoka mai American Samoa. Romoi Siga, qo ga na depo mai Sigatoka, voti ga na sere vei Simoni Kasa, o Jawela, o Peni mai Vabea, veivuke tiko ni qoka o Mere kei Lani, e. Tinai Nada Lewasei. Bula vinaka, sere ka tara me qai voti ga vei Nei Nasa kei Vaseva, bi ga vei iratou mai Lutu, Wainimala, qo ga i Gusu i Savu. Na sara sema tu mai Gusu i Savu, e. Vakayagataka na itataqomaki. Kua ni wasei na icula e sa vakayagataki tu mai. Vakarawarawataka. Lai vakadikevi ena tabana ni bula ka soli vakasama ka na maroroi na kemu itukutuku. Ena ikuri ni tukutuku, sikova na drau ni veva na health.gov.fj/HIVAIDS ena mona livaliva. Viti FM Suru na Belo kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ena nodaru Viti FM Suru na Belo kei Total Fiji, fuel refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Na yawa ni nodaru veinanumi na sere. Na igunugunu ni benisini Total Energies ena gauna sara qo, kevaka o draiva tiko na nomu loma ni tolili. Sureti kemuni kece sa tu na draiva kece ni veitolili. Ni lai vagunuva mada na nomu tolili ena igunugunu ni benisini mai Total Energies. Koya ga ena gauna sara qoka e tiko tale na veika e rawa ni ko na oka ena vuku ni veisivi ena kena tabana qoka na igunugunu ni benisini e Nokonoko, e. Vei kemuni kece sara na taukena tiko na veitolili, gole yani mo rawa ni ko na lai vakaitavi ena veika kece sara ka ratou vakarautaka tiko ratou kena liga ni veiqaravi. Isireli tiko ni valu, bula vinaka. Mai na Lot 14, Nawanawa, Nadera, vakarau tu ga qoka na Butupala, Wananavu, Wananavu, o Jim Navau, bula vinaka. Sere tarava qori me qai voti ga vei keitou ga na suka tiko ga na cakacaka ena Madi. Dox, Chief Navasu, Sirilo kei Big Leva, bula vinaka, Magi Lesikiba, Arnendra, Zine Letha, cola vinaka, voti ga na sere vei Paul. Karatu e Vunavucu, Anarieta Viviana Qiri, sereka tara mai qai vati ga vei iratou mai Ucikou, Nukubalavu, Savusavu, na Dixon family and Qiri family, bula vinaka. Semi Tui Nukunuku, e rega na sere vati ga na Nek mai Tepuka. Tepuke, turaga ni valu, dou bula vinaka. Tuks Nadranivono, cola vina. Magi Leskiba, sema tiko ni qoka mai Nausori Koro, dou bula vinaka. Olamila Donu, bula vinaka. Mamucu sene vei Nani Raione. Sere me qai voti ga vei ira na gone ni Saint Teresa College mai Navosa, dou bula vinaka. John, bula vinaka, nanumi ga na sere na MLTC Davuilevu vei Skipper. O Wasi kei John, vanuinui vinaka tani. Simone Banuve, bula vinaka mai na Madera Kidney Center. Kei Elisapeci Rasaku, bula vinaka Junior, Ilia Vivian kei Paul, ko ga me draki ni wai mai Navatu, Cakaudrove. Ilikimi Batibasaga, vinaka vakalevu sara na sema tu mai Must Go Engineering mai Delainavesi, dou bula vinaka. Tix Lote, loloma tani qoka mai na Maqera, East Auckland. Na sara na sema toka mai. Tila Kulasoro, bula vinaka. Qo ga o Tila o Ivo Lesi ena Field 40 ga keitou dau vata tiko yani kina. Lomsi Tuisawana, ni bula vinaka vei mai Solovi Nadi. Kalougata tiko na veisemati, vata kina vei Zine Lith. Cola vina vata ga na sere vei Paul Karatu e Vunavucu. E Moisoi, e sa loloma tu yani e Moisoi vei Vona, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. Rowela Waqerapo, vanuinui vinaka tu yani. Sere ka tarava me qai voti ga vei Ana Waqerapo mai na Hilton Resort. Tamani Drua kei tamai Elia Waqerapo, rau tiko mai Baulevu, vakabibi ga vei Miss Lasara Waqerapo, tiko sara mai Vuaki, Yasawa. Vei na tiko qo Rowela Waqerapo, Waikasi Naura. Dudi Wati, cola vina. Vinaka sara vakalevu na sema tu mai na yawa ni veinanumi ena sere ni Suru na Belo kei Total Fiji. Mo ga na tomo i Lokita na North, sa na momosi ni yaloqu. A vata tiko vei kemuni kece sara na veiwekani ni vakarorogo toka mai na yakavi ni vakadromu siga nikua. Vanua cava o sarasara toka mai kina, se na itavi cava o qarava tiko. Sere qo me nomu. A vei kemuni kece sara veiwekani na yawa ni nodaru Suru na Belo kei Total Fiji, fuel refresh ni Total Energy, se na Coca-Cola, Magi Leskiba, bula vinaka mai na Roti kei na Karesi ga qo, Qisto qo, vinaka vakalevu sara na sema toka mai. O Nisivoro Yavala, sa bula se mai, o Nisivoro Yavala kei Samu, e Old Bar ga mai Newcastle, drau bula vinaka. Phantom, bula vinaka tau, yadra vinaka, wara tiko qo na job tiko qo kei vale, voleka tiko qo ka na, voleka tiko na gunubia, galili dina, wananavu, wananavu, e dua sara, ko tale qai voleka, me caka, me caka. Vila me titoko, dela iloa, o ga kei Mola, sa mai vakacavara tiko na nodra macawa na sova ni vuli, ena siga nikua, vanuinui vinaka tu yani. Ena yakavi ni vakadromu siga edaidai. Vanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na veiwekani, o ni dau vata mai ena vanua cava sema toka mai kina, se sarasara toka mai kina. Ena yawa ni nodaru veinanumi ena sere ni Suru na Belo kei Total Fiji, fuel refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Na maka tale mai na nodaru Suru na Belo ena yakavi tale ni Moniti ena macawa ka tu mai, maroroi tu na bolo.